Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mukhtar Romfi Sandi dengan NPM 240410100086 dari kelas Bela Negara G166 dan juga dari program studi Administrasi Publik. Di sini saya akan menjelaskan implementasi nilai-nilai bela negara sesuai dengan program studi Administrasi Publik. Di sini artikel saya menjelaskan tentang mewujudkan good governance sebagai manifestasi bela negara dalam penguatan administrasi di Indonesia. Penerapan good governance merupakan fondasi penting dalam mengembangkan penyelenggaraan pemerintah yang efektif, transparan, dan akuntabel, terutama dalam konteks administrasi publik di Indonesia. Prinsip-prinsip tata kelola yang baik tidak hanya bertujuan meningkatkan mutu pelayanan publik, tetapi juga menjadi wujud bela negara yang bersifat non-militer, di mana warga negara, termasuk aparatur pemerintahan, memiliki tanggung jawab menjaga stabilitas, kepercayaan publik, dan keberlanjutan pembangunan nasional. Dalam paradigma modern, bela negara tidak lagi terbatas pada pertahanan fisik, melainkan mencakup kontribusi nyata melalui penguatan sistem pemerintahan yang bersih, profesional, dan terbuka. Oleh karena itu, integritas birokrasi, profesionalitas aparatur, serta keterbukaan informasi menjadi elemen krusial dalam memastikan ketahanan nasional tetap terjaga. Konsep good governance telah menjadi pilar penting dalam pembangunan administrasi publik modern, terutama bagi negara berkembang seperti Indonesia. Tuntutan terhadap penyelenggaraan pemerintahan yang transparan, akuntabel, dan responsif, dan berorientasi pada pelayanan publik semakin menguat seiring dengan meningkatnya kompleksitas dan dinamika politik yang terus berubah. Nah, untuk selanjutnya ini masuk saja ke pembahasan. Pembahasan ini menguraikan hubungan antara nilai bela negara dan penguatan administrasi publik dalam konteks good governance. Implementasi nilai bela negara bukan hanya persoalan pertahanan militer, tetapi juga menyangkut bagaimana aparatur negara, birokrasi, dan warga negara mengambil peran dalam mendukung penyelenggaraan pemerintah yang efektif, bersih, dan akuntabel. Pada bagian ini, analisis difokuskan pada 4 aspek utama, yaitu integrasi nilai bela negara dalam tata kelola, implementasi melalui program pemerintah, tantangan birokrasi, dan alternatif solutif penguatan administrasi publik. Nah, yang pertama ini ada integrasi nilai bela negara dalam administrasi publik. Nilai cinta tanah air dapat diterjemahkan dalam bentuk pelayanan publik yang berorientasi pada kepentingan masyarakat, bukan kepentingan pribadi ataupun kelompok. Selanjutnya, implementasi dalam praktik good governance. Penerapan nilai bela negara juga tampak melalui integrasi prinsip good governance, misalnya transparansi anggaran publik, merupakan bentuk pengabdian terhadap negara dengan memastikan bahwa sumber daya yang dikelola secara jujur. Nah, selanjutnya, beberapa program pemerintah telah menunjukkan hubungan antara nilai bela negara dan penguatan administrasi publik. Misalnya, program reformasi birokrasi nasional, digitalisasi layanan publik, dan kampanye gerakan nasional revolusi mental. Reformasi birokrasi juga menekankan peningkatan integritas, profesionalisme, dan kualitas pelayanan. Semua ini selaras dengan nilai kesetiaan Pancasila dan cinta tanah air. Nah, berdasarkan pembahasan di atas, dapat disimpulkan bahwa nilai bela negara memiliki peran penting dalam memperkuat administrasi publik dan mewujudkan good governance. 5 nilai dasar bela negara menjadi fondasi moral bagi aparatur negara dalam menjalankan pelayanan publik yang efektif, transparan, dan berintegritas. Integrasi nilai bela negara dalam kebijakan dan praktik birokrasi memperkuat stabilitas pemerintah serta meningkatkan kepercayaan publik. Namun, tantangan seperti korupsi, resistensi perubahan, dan lemahnya kompetensi tetap perlu diatasi melalui penguatan pendidikan karakter, peningkatan kapasitas aparatur, dan penerapan teknologi dalam pelayanan. Dengan demikian, implementasi bela negara tidak hanya relevan dalam konteks pertahanan, tetapi juga menjadi pilar penting dalam pembangunan administrasi publik yang modern, demokratis, dan profesional. Sekian video dari saya.
Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.